Ci su 7 to upravo da ono bez... Lijepa. Ja bin dumm voll. Marca, danke. Andiamo di levo, famo levo. Brava, arriva. Neke druge kopačke, ali nije bilo.
Stav se! Idemo trane, najbolj! Igraju! Uči se, dobro, Paulen. Ej, daj, pusti, daj igra, kaj samo zvijaš tamo? Še blizu te! Ja, padi! Ne roke, pritok! Lipa, varuj! Roba! Sam.
linea, cura! Barem! Stani nisko tam, ej, preti! Probajte to, da ne odigra. Drilo! Tako, beton! Kura, kaj čakaš ti, kura? Ja, Jerma. Daj! Dobro. Tako da ih pustimo tam, moramo iti do konca, prvi Mana! Ja, bravo, sred dijagonala! Ja, ne Mana. Bravo, Mana! Lipa! Hej, Marina!
Roba, skreno. Ma! Če bi ciljo nemo. Malo gol! Ej, gremo gol! Roba! Para druga varovanje. Evo, Kuran, pri na stran. Ja. Pridi Angel u igro, pridi, zavrti, drži malo. Drži malo, dio. Bravo! Hvala. Evo malo van, dej. Dega. Pazi. Dej, stroko. Dajnu. Prva pana. Bravo, sudnik. Dovolj. Ne roke, fantje. Igra. Na mož Daj, polo. Ajde, dobro, Malo gor, ej! 2 koraka gor, dej! Ja? Še malo! Pustiš po to borstvo. Ja, pole dej tako nekaj, gdje smo točno snakljali. Malo se veće, malo!
Stani tam da ne igram, stani gor, Jarma! Ajde, druga! Žoga, mamo, ajde! Barba, druga, Jarma! Jariba, ne spala! Rebra sa glavnom glavom. Evo gor više oporo. Blizu! Musa prid! Bravo! Još igra roba, Teo. Hvala Bogu, to je tato ovdje je ne pozabe. Ga, to je prvo. Malo gor! Malo! Treba prekiniti to! Ja, daj! Gor! Pa malo, daj. Jama, kaj je bilo kao da se nikamo u gore dvoje. Trenere su gore, ja da se ne. Kao, puna kraj. Riba, ajde!
Gle, stari, šta ću s Johnom? Znam izgleda. Nahore. Ajde, stavimo znamo, ajde Bojsi! Ajde, sam potrpežljivo, daj šanse, Boja! Gremo! Ajde, ajde! Silenča! Jačo, nismo vodi! Ajde! Daj samo potrpežljivo, šanse, Boja! Jačo, dobro, daj! Lepa.
Alo! Roba! Evo sad, hej! On peljaš ti njega! Hoće, pusti god! Ajde, strano sam, dobiš skop, hej! Zaletite, dobro, ajde! Kama! Gazno zadnji, hej! Ej, grajo! Premaknite! Ajde! Petri! Mora prite na gor, neki spravo složi! Kamo dao žogo? Ja, Kura! Idemo, Gorica! Ajde, mis, ajde. Pusta, pet, pusta. Roba, vrhajte, Roba! Malasa! Ja, ama! Igrači, Angelo, vraćaj glavu. Kamo, Letko! Enkrat bravo, ponovo Taša! Daj!
Druga strana. Jako ga što vodu, hej ne! A neke, ja? Ja dio, po tih stopinja. A kar će pendiru, dej? Prica. Šprice! Unio, kar ćeš, dej? Što drugi kaj popijaju, uzeo papire, sve nam može krepa. Tako to bi
Subota bi lepša. Vidi kad si plaćao si ti se odigrao. Tebe to će ti onako uvede. Ovo je plaćamo sve mi. She can like it. Evo, ti super. Zelene slučaj. Gdje sve gdje sve Ajde, amo, ajde. Beli, dobro, sam najkasno svi razumeli. Potencira, već dodaja, malo manjka ti da što Ajde, amo, ajde. malo dodaja Bravo, ba. i
rekel, da je bila zunaj in ne veš kaj. Je namenjen za full frame. Če bi imel 20 metra kraj. Zdaj imam jaz krat faktora na Ja, sodnika, tako. Bila majhna se kričala, da je živa. Ja, to je manjše povedal. Ja. Ma, žal je to nekaj. Jaz smo vse za mulca, samo prej na fila so slikali. Ja, rabiš. Bravo, vrti. Pravi napad, ajde, pravi! Mama me kričala. Film moet je kijken. Nova mama. Mi rojka. Alo, pišam, ne. Puni penalsko. Ja, je to. Dari, tako je, bravo. Se že presiral ti. Bravo, ajde, prva te to. Dobro. Bravo, pan! Trener. Jo, prej so driblali. Gre mala, še ena, evo. Aj, tam. Aj, leči. Dobro. Znaš smo prši, da Krščani to ne bijo za hodu. Mi nismo Krščani. Ja, najdu se.
Jak ma usijać? Trebam tekmu vječno. To je dobro, to je njeme diskretno, pa je nema telefona, ker ne veš, Idemo še! Ono što no je. Linija, kura! Linija, kura! Še malo! Odmah skup! Počakaj! Draj, kje imaš kolena, mora? Stavi ti! Stavi u mir i to, žobu im biraj pola. Sam je bio. On koga je sve nema? Bravo, Štručko, bravo! Dvojku imaš! Pata, kroži vjerno! Kroži Ajde, vodi malo tečeju, ajde! Ibaj! Opa! Pazi, Anđeo. Šen, Angel! Mala! Ajde, samo više pas, ej! Jerma! Stopi malo naprej, žiga, Vili!
Linea cura! Sono zadnji gol. Da, Bravo! Še! Daj dvojka. Njega. Leći, daj. Prva, daj čem. Ka, stari. Aj ne, spet tam dribno. Dari! Ne bi podobno. Daj, meni je nekaj tamo po sredini. Ajde, mamo ih! Ej, ne igraju, ej! Ne igraju! Bravo, bravo. Je riba, ne? In sedaj, pa naš. Ale, a spomnite, da ga na... Žiga, se promakne. Že? Da ne, 30 minut je. Tako jaz, mi smo prehitro. Zdaj je pa lahko stopem. Zdaj pa mi se zdaj, da ne mora. Zdaj jaz sem zajebala, ki sem mislila, da sem se ruku. Da mi je čekala. Naprej, sprema, stane na ta sprema.
Ajde, zbrano, znaj. Spremljaj, ej! Spremljaj! Ma ne bodo še zvrtali kao. Ne vem, kdaj ga ti zadnje. Halo. Mislim da je nazor isto. Što piše tam? To je... Ne bravo, da. Neka se tega. Ajde, šef, ovdje, dej, gremo! Moja! Šef! Šetir! Okej! Naša! Ja, pana! Ej, dobri gol! Ej, ne grejo ven z avta, ej! Halo! Prej! Evo, tamo! Ej! Dobro. Ajde! Eta! Pa bravo! Lipa, kaj imaš, odlično, Četa, bravo! Delo, Gorica, naprej! Moja, može se stati, Joga, blizu, ja, mirno, išči, pana, išči, ja. Neki se meni, Četa, rogi. Na red liniju. Hvata me igraju. Dio, hajde. Igraju. Gibaj, proge, kliči. Ja, šiba Joga. Kor. Širina, kuna.
Igra, kura igra, za tabo je! Pokliči se već! Mamma! Bravo! Ima da je Bianco, ne znam če je posledice. Gleda to dolgo. Ja ma prvič ne vidim. 8. Dio. Hvala Bogu, ej. Klince malo, stopi. Zadrži, gibaj! Zadrži, vrti! Bravo, Fana, bravo, Fana! Mala! Jelma! Samo hrbet. Zdaj je bil pa prevelika. Na stavbi. Ne bi smel skočiti. Bi bil očet. Ja, to bi bilo dobro, če vam bi stavili, pa nam uđavo. Ja, če bi stal mero, tu. Ajmo zdaj, prva druga! Ajde! Out je naša akurata. Plavi, gremo! Gremo, sedaj! Gremo! Ajde, Bizo! Kralju! To je končak pa zdari. To je karton. To je karton. Tata mora iti delo. Spod zadnji, hauz. Zdaj bo popravil penal. Ne popravi. Ja. Pila sazna za kuj. Ajde, Jarno, daj. Lepo šanse je. Bravo, Jarno. Ne se pomika toliko nazaj, Plavi, dajte! Oh! Brano! Roki! Pravi rešavo tam.
Ma tad ga napiskal to penal? Že drugič bi bilo. Ja, isto mu napiskal. Ja. Ota, ta sodnik je piskal tako penal. Ja. Bravo. Po ta način. Druga, ja, druga, Štirje od zadnje sami, čakaj. Nema cuka je tudi, ne mora daš, ne mora daš balo. Tu ne vleče, pazi. Pazi! Lepa, lepa. Ej, Džiamo! Nije ta refleks. Bravo, Zava, bravo! A še 20 minut? Stvari, ja. 15 minut praktično skoro, glede na podatek, ne več bo. Gremo! Kuo. Tu je 13. Oh! Ja. Ja, ich mal gehol, bin kurz drugi. Dej naprej. Gremo naprej! To. Daj! Tako da najbolj zdaj sem. Čisti, kaj imaš samega? Ne, no! Varni Vili. Evo, Gorica, nebo! Ker vrštemo. Dečko, pejte to vsi, pejte. Bravo. Dajmo bjero, daj. Ti se zadal za danes. Dej noter. Kje si moral biti? A ja, in iste farbe. Iste farbe, kakor cveta. Da trak dal te Trak ni imel plav, lahko še plav trak, a ne pa druge barve. Kama! Kama!
Menta se Tom! Leđa! Šut, kartija, pa Ma idiot! Come adesso come mangia? Perché io non paria nulla da vaga. Come da ballo c'è? Pana jeba. Pista, piskike! Ajde, bravo. Čita, daj! Ja. Samo da pa karton takoj za malo povleč. Kakva slaba igra, nevjerojatno. Prva druga, ajde! Lipa, lipa, lipa! Kako ovaj gaj. Ja sam Buko to rekel, da njega vrne. Poj pa... pa premišljiš, rekel, le Buko se kneka. Bravo, Jerma! Pustite njega, ajde izbila, ker se drži prej. Ne. Linija, Bravo, Zavnik, za sprejem. Ni bila lahka, ne? Igra, Fedi, dej slučka! Nije bi ga što pozivio. Petra dobro. Bravo, Pana! Odaj zdaj že! Bravo, Pana!
Kaj ne data žoge dol? Ne, prva spet dupla gor desno. Igor! Voi, Luter! Angel noter, ajde, dej. Dobro. Bravo, Vili! Z eno žogo. Tam malo spet bil zgodom, kako zahaja. Ovoga. Gremo, Gorica! Sam Jerman. Pizda Jerman. Oni blokirajo. Kako oni blokirajo? O, naša mučija. Malo! Malo, gremo! Niče. Konci, ne? Zadnji minuti pa. 3 minute. Kako? 3. Sjet pa res. Res? Ja. Si misliš, da je še 3? Zdržimo Ne, še rekel to, si, da je. 15. Še koliko minut je do konca? 10 plus podaljšek. 9 bo podaljšek, bi se to. 3 minute, ki še ne Sigurno. Da pade v nas. Lijače. Ajde, Vili. Gremo! Ajde, prva. Imaju. 15 dejava roka deli. Još ne še vidla. Gremo pravi! Pizda, podaljšek. Tako da nisem vrela preizkušen. 15 minut, ko je že ne Beži Angel naprej do kraj. In jaz zmeraj gledam Kura. Tvoja kura! Gdje je Angel? Mogu da ima pringa. Gremo pravi! Gremo
Bez veze, stari. Moram pensando que moram errado. Eu estou seguindo por aqui na frente. Pust montanha. Bravo. Pusti unazad. Ja gotovo unazad mora pići. Zavsevera? Samo mora na toj pare zove, to je vas tak. Ja. Ti. Prostor bo puno, kolikor ti je. Blizu, še, blizu! Ej, notar, vrti glavo, postavi se dobro! Dio nazaj! Pa da še drugo postavi, ej! Vodje! Čita! Roka! Jorna, to je. Malo! Lea! Pazi offside! Ne nimo sili nobene, tamo ne bo tekel v sredinu, ne bomo spustil in šel sam. Nima nobene sile. Igrajo! Tudi trije na živo. Kam Bravo, Kura! Fejdi, Turska, fejdi! Fejdi! Drugo! Yes! To je samo odskus. Kaj se smeješ? To je bil karton? Kaj se smeješ? Karton je bil. Ne, to je sonce. Sam roko znači. No, končno je. Fermo, Sanci! Ma koliko bati? Ma je peti, da gora. Dobar bol. Ja. Sve.
Razen una, tam se plijeti. Ni žiga tam. Vedo, kaj se vrnejo. Ajde, gol na Škodora, ali ne da gola. Nema, dobro, ni me. Sploh to je prejšnje sezone, ki se je gledal, mi je zdaj kdaj v Ligi, ki so tako nerodni poslovanje. V Ligi prvakov pa tam v Evropske igrajo, tam je pa vrhunski skok. Ja, jaz se ne bom da. Tam pa skok rešil. Se nešto presiloval po obrambi. Nekaj se zbigal, pa je to. Ja. Počnanejo pa malo kdo ne bi. Hvala Bogu. Ja, mutke. Evo, kar je podaljška, zdaj. Leči, dva, leči. Aj, dvojka, naprej! Naprej, dva! Bravo, Angel! Peti kura! Daj še gol in da gremo domov. Veš naprej, to tudi, če dobijo še dva. Boj, Angel, ajde! Le, dobra. Pustom jaz! Dolga. 50 metrov še. Daj gol meni, igraj, daj. Na silo. Ja, nekaj ga boli. Hej, počeka. Pazi. Bilo si kusti. Kaj bilo zdaj, če bi tam stal, ne bi na Alminu, kaj bilo zdaj? Trikrat lahko ugibate. Po prvo te zadeli 100%. Vratolomna salta pa je kar je. Naprej me to na prvo užgeš. Daj! Ajde, del, Alo, Musa, boco! Niži! Vraća! Ma io, Kote, da? zdaj en kot ne bo. No, gre spet čez Kazanski. Nekakor celo. Zdaj da je. Daj že na drugo. Vse na drugo šlo se prijeti. Luka. Bravo, Žiga, bravo! Hvala, Kurt. Ne more več tega. Ja, prepone se pridejo. Bo še ena točka.